naimbag nga bigat tayo aming kakabsat. Siyak ni Lortino Ridad nga tubo iti Santa Lucia, Ilocosur. At takat yung dito pulmonary rehab para may pakamo noan niya tiga po no attack ditoy. Tawen 2070 idi na itarayak iti ospital kapo iti hanak nga makaanges. Namuak iti doktor ko nga tiga puna kat iti kinalaing kong ang sigarilyo ideal daw na. Katta ti diagnosis iti doktor ay ket COPD. Kaputa nagkaroon na iti pneumonia. Kaya ti imbagada kanya is COPD kaya't nasa uwen is chronic obstructive pulmonary disease. Nati kaya't nasa uwen adda diferensya iti para. Iti na-discharge siya iti ospital, inirekomenda na jay doktor ko iti pulmo, yung pulmo doktor ko nga masapol nga agenrolak iti pulmonary rehabilitation. Isu nga naamwak nga adda pamuspusan no kasano nga umimbag wenno humaba yung tibiyag ti maysa nga adaan anek ekan na iti para. Iti imbaga nga masapul nga agrehab mag-enroll iti rehabilitation iti mun una na nga altaw ketan nak nga nag-enroll. Pero ngem iti mariknak nga kasla kamkamatek manen iti anges ko iso nga napilitan nga nag-enroll iti pulmonary rehabilitation. Iti maibagak may panggep iti benepisyo iti pulmo rehabilitation. Ideal daw na nga simrekak ito'y rehab is talagang marigata na nga umanges. Ken nalakaak nga mabannog. Ngem idi nakapag-enroll ito'y dito'y pulmo rehab. At pagkatapos iti mayroon nga panawen, medyo simayaat iti panagriknak. Na lakaakon nga makaanges ken timbig saak naawan meten da jay ni panlakalakak nga babanog at damit ten energy iti bagik nga magna iti mano nga metro ta ideal daw naket uray agarawak labasi ket talaga nga narigata na kaon nga makaanges. Kadag iti kailyak nga kay Locanwan nga adda rikrik na enda wenon anek ikanda iti puso iti bara hang kayo nga mabain nga agpa doktor. Dito'y masapol nga ag-enroll kayo iti pulmo rehab nung bagay iti doktor tayo. Tapno mapahaba natin iti biyag tayo. Tanong hantayo nga agrehab at adda nga agkapsot tayo.
Kaya na kayo nga kakaiyak nga adta an anik ikan na itibara. Tara na. Mag-rehab na tayo.